buka puasa tapi makanan belum ready atau makanan masih beku? Nggak usah panik, tinggal panasin aja makanan kemarin hanya satu kali klik. Mulai dari makanan beku seperti ini, gampang banget dicairinnya. Mau pakai fungsi microwave, oven, hingga grill bisa. Sudah dilengkapi berbagai menu dari bikin pizza hingga ikan, jadi nggak usah takut buka puasa malah nggak ada makanan. Berbuka dengan yang mudah pakai Sanwo Digital Microwave Oven Grill. Ada dua ukuran yang bisa kamu bawa pulang di 23 liter dan 25 liter ya.